Guten Tag. In this lesson, we are going to learn the verb haben. We will learn the conjugation and use of haben with some examples. Haben means to have, and it is the most important auxiliary verb in German. Haben is an irregular verb, and its conjugation must be learned. Let us learn the conjugation of haben. Please try to learn the conjugation of haben with personal pronouns. Ich habe, I have. Du hast, you have. Sie, es hat. He, she, it has. Wir haben, we have. Ihr habt, you have. Sie haben, they have. Sie haben, you have. Let us hear it once again. Ich habe. Du hast. Sie, es hat. Wir haben. Ihr habt. Sie haben. Second person formal. Sie haben. Now let us see the use of haben with some examples. Haben is used to indicate a possession. For example, ich habe ein Haus. Ich habe ein Haus. I have a house. Hat ein Auto. Hat ein Auto. He has a car. Du hast eine Puppe. Du hast eine Puppe. You have a doll. Sandra hat einen Freund. Sandra hat einen Freund. Sandra has a friend. Or Sandra has a boyfriend. Haben is also used as a helping verb to form tense. Most verbs form their perfect tense with haben. Let us see it. Ich habe gewonnen. Ich habe gewonnen. Gewinnen is the infinitive form and the meaning is I have won. Ich habe gewonnen. Hat ein neues Auto gekauft. Hat ein neues Auto gekauft. Kaufen is here the infinitive form of gekauft. And the meaning, he bought a new car. Hat ein neues Auto gekauft. Du hast heute Deutsch gelernt. Du hast heute Deutsch gelernt. Lernen is the infinitive form of gelernt. Du hast heute Deutsch gelernt. You learned German today. Sie haben mich besucht. Besuchen is the infinitive form. Sie haben mich besucht. They visited me. Habt ihr auf mich gewartet? Habt ihr auf mich gewartet? Warten is the infinitive form of gewartet. And the meaning, did you wait for me? Habt ihr auf mich gewartet? Haben is also used to show certain status or condition that is represented by another noun. For example, ich habe Zeit. Ich habe Zeit. I have time. Hat schöne Haare. Hat schöne Haare. He has beautiful hair. Du hast eine Schwester. Du hast eine Schwester. You have a sister. Wir haben einen neuen Lehrer. Wir haben einen neuen Lehrer. We have a new teacher. Now let us see the conjugation of haben
in Präteritum. Ich hatte, I had. Du hattest, you had. Sie, es hatte. He, she and it had. Wir hatten, we had. Ihr hattet, you had. Sie hatten, they had. And the second person, formal, Sie hatten, you had. Let us hear it once again. Ich hatte. Du hattest. Sie, es hatte. Wir hatten. Ihr hattet. Sie hatten. Sie hatten. Dear friends, you will learn more about Präteritum in the coming level. Hope you will enjoy learning. If you like this video, please subscribe to my channel for new videos. Wish you all the best. Viel Spaß beim Lernen.